Сәләм-сәләм, эфирда Яшлек тауышы һәм мин Юлия Зарга. Дуслар, ә сез мәктәп йылларын хәтерлисезме? Бу бит иң күңелле матур чаклар. Узыша-узыша дәрес әзерләү, әнидән көндәлек яшергән мизгелләр, тәнәфес вакытында коридорда чабышкан вакытлар. Сагындыра икән ул. Әйдәгез әле бүген яраткан фән турында сөйләшеп, шул кызык чакларны искә алыйк. Яшлек тавышында бүген Илнат Фархулин белән саубуллашабыз һәм клибын тапшыруыбызда соңгы тапкыр карыйбыз. Күңел ташый, жан ашай, рәсемеңне ясый башлый. Арайырак вакыт үтми, әрсез йөрәк никтер түзми. Ак сиреннәрне күрдем, сине мәхәббәткә төрдем. Сирен чәчкәләре аша, сиңа тәхәйяләр үрдем. Ак сиреннәрне күрдем, сине мәхәббәткә төрдем. Сирен чәчкәләре аша, сиңа тәхәйяләр. Премьера белән дә танышыр вакыт килеп җитте. Игътибар экраннарга.
Линар Фәрәхов алман телен һәм тарихны яратып укыган. Беренче сыйныфларда икеләргә укыса да, мәктәпне бишлеләр белән тәмамлаган. Бүгенге көндә Линар мәктәп елларын яктылык белән искә ала, һәм классташларын бик сагына. ТНТВ телеканалының социаль фильтрләре сезнең өчен эшли. Инстаграм, ВКонтакте, рәсми сайт, биредә үр яңа хәбәрләр, атна сайын шәп бүләкләр, һәм сез яраткан җырлар. Бары бүләк кенә, яқты дөнья түгел мәңгелек.
Өтсінейді вақыт тұқтамағыз, ең мұхимы матур өтсіну. Бізге деген бәхіт гіл елмайып, бала жайып алда күтсіну. Яқшы кайф тілейм барығызға, яқшы болсын бүтін ішігіз. Яқты ойлар ойлап, жырлап бейіп, матур етіп күні ешегіз. Яқшы кайф тілейм барығызға, яқшы болсын бүтін ішігіз. Яқты ойлар ойлап, жырлап бейіп, матур етіп күні ешегіз. Яқты ойлар ойлап, жырлап бейіп, матур етіп күні. Мәктәп үзінің матур бала шағы білән ғұмірлік істі қалды енді ұл деп башлады сөзін Ренат Каюмов. Көбірек гуманитар дәрісләрге үстінлік берәйдім. Инша язу, ең яратқан шығылым еді де ұл. Бүгінгі күнді әді мәктәп елларында алған білімі білән бек еш қолана. Хәм ұқытушыларына рәхмет сөзлерін жеткірі. Барлылар үтеп кетелер, ерегімне тілі елер. Барлы тұрмышлары күңелі, яшаулары бәрігелер. Айларда сен сүйген ярым, ялғыз үтте елларым. Тұрмыш қадрын бәрі үшін, қойында сені сүйіп ярым. Айларда сен сүйген ярым, ялғыз үтте елларым. Тұрмыш қадрын бәрі үшін, қойында сені сүйіп ярым. Менім ерегім ашқына, табар көз ярымыны. Әлі ұлғына білмеймін, бұ дүнияны барымыны. Айларда сен сүйген ярым, ялғыз үтте еларым. Тұрмыш қадрын бәрі үшін, қойында сен насип ярым. Күптен инде сине әзлим, тек табағына алымым. Сине деген мәхәбәтне, әлі хаманда сакылым. Айларда сен сүйген ярым, ялғыз үтте елларым. Тұрмыш қадрын бәрі үшін, қойында сине сүйіп ярым. Айларда сен сүйген ярым, ялғыз үтте елларым. Тұрмыш қадрын бәрі үшін, қойында сені сүйіп ярым. Тұрмыш қадрын бәрі үшін, қойында сені сүйіп ярым. Қойында сені сүйіп ярым. Илгиз Хасаншин хит-парадыбызны дауам ите. Иң яраткан фәне ол химия һәм физика. Не өчен дип сорасагыз, бу фәннәрнең укытучылары бар укучыларга бер тигез караган һәм һәр вакыт гадел бәяләгән. Миңа калса, бу дөрестән дә бик кызык һәм файдалы фәннәр. Илгизне бирегә чакырып, алдагы урынны тапшырабыз.
туған күнің біләні құтлыймын. Йылдыз басты күк езін. Бізнің дұстлық өмірлік болсын. Шуңа келді мені бүгін. Құтлым сіне, құтлым сіне. Езілеріңе нұр сибілсін. Сенің тұрмышларың шәшәклерге мәңгі күмілсін. Құтлым сіне, құтлым сіне. Езілеріңе нұр сибілсін. Сенің тұрмышларың шәшәклерге мәңгі күмілсін. Біз барыбыз шаттына бүгін. Сені құтлап туймайбыз. Ятты күләшек сәләмәтлі, тілі-тілі армыйбыз. Құтлым сіне, құтлым сіне, езілеріңнен нұр сибілсін. Сенің тұрмышларың шәшәклерге мәңгі күмілсін. Құтлым сіне, құтлым сіне, езілеріңнен нұр сибілсін. Сенің тұрмышларың шәшәклерге мәңгі күмілсін. Жоларың болсын туры. Біздің дұстық өмір бойына қәр уақыт қалсын туғыры. Құтлым сіне, құтлым сіне. Езілеріңнен нұр сибілсін. Сенің тұрмышларың шәшәклерге мәңгі күмілсін. Құтлым сіне, құтлым сіне. Езілеріңнен нұр сибілсін. Сенің тұрмышларың шәшәклерге мәңгі күмілсін. Шәшәклерге мәңгі күмілсін. Шәшәклерге мәңгі күмілсін. Құтлым сіне, құтлым сіне. Езілеріңнен нұр сибілсін. Сенің тұрмышларың шәшәклерге мәңгі күмілсін. Шәшәклерге мәңгі күмілсін. Гүлнара тарих білі математика фәннәрін яраттып құлған. Ғымымен үйішлерін үшлемеше ұрамға да шықмаған. Шулақ физик күнігілерден, ярышлардан, спорттан да шитті қолмаған. Барына да үлгірге, барында да қатнашырға тұрышқан. Хит-парады бізда да тұрышлығын көрсетіп, оңышлы ұрынны яулаған.
Элиза Миникаеваның мәктәптә яраткан фәне булмаган. Аның яраткан укытучылары булган. Ул музыка һәм татар теле укытучылары. Кешкенәдән үк иҗади кеше буларак, Элиза бию һәм җыр түгәрәкләренә йөгерер өчен дәресләрнең тәмамлануын түземсезлек белән көтеп алган. Һәм аның йөгерүләре файдасыз булмаган. Бүген ул яшьлек тавышының бик матур баскычында орнаса. Ел сайын түземсезлек белән күтеп алына торган мизгел. Ел сайын иңеңнәрне билгели торган вакыйга. ТМТВ премиясы, 27 март, Казан Экспо, халықара күргәзмә үзәге. Кабатланмас тамашаны күрми калма. Билетлар инде сатуда. Китем дисен, әйдә ки
дер бер елы майу, әне шулай иске оларман. Колдар, колдар, бір тамшы мәхәбәт, бары бәхет тіләп қолырман. Истелікке колдар бір елы майу, әне шулай иске оларман. Колдар, колдар, бір тамшы мәхәбәт, бары бәхет тіләп қолырман. Ашып, кірі көрме кері яңадан. Башта қиын болыр ә аннан ысын. Арынырмын дейіп ойлардан. Истелікке қолдыр бір еламайу, әне шулай іскі аларымын. Қолдыр, қолдыр бір тамшы мәхәбет, бары бәхіт тіләп қолыр. Чираттағы басқышта Чулпан Билданова һәм Илфир Бикмиев дуэты. Ғадәттәгешә алар үзләренең матур җырлары белән безнең кәйфне күтәрә. Ә без tntv.tatar сайтына кереп, тавышлар бирәбез һәм бирегә чакырабыз. Шәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә.
минем йозым, син ми жылы нозым, син хуяшым, син ми тойларым. Яратып кілсэнг дэ, яратмэн дейсэнг дэ, бары сені гэнэ сойларман. Янға якын бит син, сені мәс елқын бит син, син бит жаным мина бергене. Дүния емен тады, шешек мұна батып, яшик бірге син хэм мин гене. Янға якын бит син, сені мәс елқын бит син, син бит жаным мина бергене. Дүния емен тады, шешек мұна батып, яшик бірге син хэм мин гене. Яры житте түгел, отлый біз мілдік ау енеше. Ойда сенгер куптен, мин белем деп куптен, сіз бәхітлі деп эндеше. Янға яқын бит син, сөнмәс яқын бит син, син бит жаным мина бергене. Дүния емен тадып, шешек бұлы батып, яшик бірге син хәм мин гене. Янға яқын бит син, сөнемес елқын бит син, син бит жаным мина бергене. Дүния емен тадып, шешек мұна батып, яшик бірге син хәм мин гене. Янға яқын бит син, сөнемес елқын бит син, син бит жаным мина бергене. Дүния емен тадып, шешек мұна батып, яшик бірге син хәм мин гене. Нихаят, бірінші босқышқа келіп жеттік. Узған позицияларға нәтиже ясап, алтын босқыш иесінің есімін ашықлайбыз.
Барам дисен, сине озак татмам. Китем дисен, эйде кити бар. Кызгандырып, юлы күрме зине хар. Тилеп калам, сиңа окуйлар. Янга якын бит син, синемес ялкын бит син. Син бит жаным миңа бергене. Дүния емен татып, шешек болып атып, яшик бірге син хам мин гене. Яраткан жүршің үшін тауыш берірге әлгірмәдің мі? Бір шылма. Біздің сайт сенің үшін тәулік бой ішлі. Телефоныңны ол, QR-кодқа, камерыңны қой, хам өзіңнің тауышыңны қолдыр. Жүршілары біздің езмышлары сізнің қолда. Оқу елінің көңілі мезгілерін дәйске алдық. Нешік кіна болмасын, мәктәп еллары сағындыра. Ләкен бір дә көңілсізләнерге керекмей. Шынки алда бізні тағын да көңілірек, матурырақ, хәм сифатлырақ тұрмыш елі күті. Әмен Юлия Зарга шушы минутларда яшлік тауышын емғақлап, сізге исәнлік тіләп сау болашам. Келесі шырашыларға қадар. Пока-пока!